Mātahi Whakataka Brightwell, Tohunga Waka Ama. Nā Mātahi i whakaora ngā tikanga waka ama ki roto o Aotearoa whānui. I tīmatahia te kaupapa a Waka Ama, he taonga tuku iho nō tātou te iwi Māori. He taonga nui nō mātou tūpuna. He pupuritia tēnei taonga. He tohunga whakairo anō a Mātahi, engari i akona e ia te mahi waka ama i Tahiti i te tau 1980. Ko tōna hungarei te kaitohutohu. I te tau 1985, āwhinatia a ia e tōna pāpā ki te whakatū i te karapu māreikura waka ama ki Tūranganui-a-Kiwa, te karapu tuatahi ki Aotearoa. I tono e taku matua mo te ingoa, ingoa nei a Māreikura. I te tau 1987, ka haere a ia ki ngā iwi o Te Ika-a-Māui, whakahoki ai i ngā mōhiotanga waka ama ki ngā whānau. E tū tātou, e tū tātou, hoe rā te waka nei. Kei ngā rongoa konei, rongoa. Awhi mai te taonga nei nō tātou tupuna. He whiringa taura, he kotahi tātou i roto te taonga hoera waka nei. I te rā nei kei te ora te waka ama, he tākaro tūturu whakataetae. Tino ātahua te kaupapa hoera waka i roto te moana, i roto te roto, roto wai, and awa. Tērā te wāhi tapu o tātou tupuna. Mātahi Brightwell, tū Māori ki te ao.